Haleluia, haleluia. Ia le ah. Faafetai i le alofa o le Atua. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ua taitai mai foi lo outou soifua, ia, ua tatou feiloai i luga o peau galugalu o le ea i lenei foi vaega o le afiafi. Ah. I le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, ia e faatalofa ma faafeiloai atu i le paia lasilasi o le tatou atunuu. E foi ua mafai ona maua le avanoa e faafofoga mai ai i lenei itula afiafi, ia e faafeiloai atu ia te outou. Ah. Malo lava le onosai, malo le galulue i tofi foi ma tiute. Faafeiloai atu i le susu o susuga i faafeagaiga ma nai o latou faletua. Ia tainane foi le paia foi o nofo a tofi, le aufaalupe o le talalelei i ona tulaga tofi eseese, faauluuluga o Ekalesia. Faatalofa atu i lenei afiafi, malo le folau manuia. Faafeiloai foi i nai tuaa matutua o si o tatou atunuu e o lo o faapea ona po le fala ma ula le mulila le a o feagai foi le tatou atunuu i feau ma galuega. Viia le Atua o lo o maua pea lo outou soifua laulelei, ia o lo o faapea ona maua ai pea le malosi, ia a o feagai ia si o tatou atunuu i feau foi ma tiute. Ia lea ua oo mai foi le tatou polokalame lenei o le manaia o le manava o galuega. Ia, lea ua savalivali mai foi i lenei afiafi. Ia se i aumai foi sina upu faamalosi mo i tatou, sina manaia e toe toe a foi nei e toe fafaga ai le maa. Ia ua alu foi le aso latou, feau ma galuega, ia ua amata foi ona fai ifo le malosi o le tino. Manatua foi la a le lava le tino, ia e pei lava foi lea ua le lava atu ai ma le mafaufau ma le agaga. Leaga e sao lava le tala foi lele a si toeaina o Peteru, fai mai, Iesu e, se ua manao i ai le loto, a o le tino ua vaivai. Lona uiga o le agaga la ua fia gaioi le agaga, ia e le mafai ona gaioi le agaga pe afai e vaivai le tino. Ae faafetai la i le Atua, ia ua ia aumaia foi lenei vaega o le afiafi, ia ua tatou feiloai ai, ia ae o lo o faapea ona maualuga pea le lana tausiga i totonu o si o tatou atunuu. Ia, ae o le a ou faia se tatalo e amata ai foi le tatou polokalame foi i lenei afiafi, ia ona tatou faalogologo ai lea i sina upu mai le Afioga Paia a le Atua. Faafetai tele lava Tama, faafetai lou alofa, faafetai lou agalelei, faafetai lou faamaoni, faafetai lau amiotonu, faafetai lau faaolataga. Faafetai Tama i le silisili ese o le lau afio o lo o faaalia i lea aso ma le aso. O lo o matou maua ai pea le ola ma le malosi, o le olioli ma le fiafia, matou te faifaimea fiafia lava ona o le mafutaga lilo o lou Agaga Paia. Ia matou te mafaia ai mea uma lava. E le o so matou poto, e le o so matou iloa, ia o lau afio lava o lo o e faasoa aso o lo matou ola, ia aemaise le faatinoina o tofi ma auaunaga eseese. Momoli ai le agaga faafetai i lau afio i lou filemu, mafutaga lilo lea lou Agaga Paia ua e taitai mai ai lo matou ola, ia lea ua matou maua manuia ai lenei foi vaega o lenei aso. Faafetai e leai se tala faanoanoa o faapopoleina ai matou. Ia e ui lava foi i nisi o aiga o lo o vagavagaia le maliu ma le oti ona o lau amiga, ia le tagata faatuatua ua mausali lona talitonu ia te oe, ia e lagona pea le fiafia i le mafutaga faaleagaga, ia aua ua uma ona e totofi i matou, o le matou foi lea iuga, ia ae pau o lea, ia mau pea lo matou faatuatua ia te oe lo matou Atua. Faafetai tele lava i lau faaolataga e ala ia Iesu Keriso. Faafetai i lona toto na faamaligiina ona o i matou le fanau agasala. Ua matou faatoga i lenei afiafi, alofa mai lau afio. O le a tapena foi e molimoli sina upu faamalosi i lau fanau. Talo i le faauuga paia a lau afio i lou nei tagata, mai lou tumuai e oo i le alofi o ou vae, o lau tautala, o mafaufauga. Le Alii e, ia alu ma le mana lau upu i lenei afiafi, e ala i lau faauuga ia te au lo matou Atua. Faauu foi le Alii e le faalogologo a i latou uma o le a maua le avanoa e faalogologo ai. Ia i ai pea le Alii e ia le filemu o lau afio matou te talia ai lou fetalai mai ia te i matou, e ala i lau upu folafola. Tumau ia te oe le viiga, e tumau lava ia te i matou le faatauvaa, ona o Iesu Keriso lo matou Faaola, ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Ia le Alii. Praise the Lord. E lelei lava le Atua, taimi uma lava e lelei le Atua. Ia, e toe faatalofa atu ia te outou o lena sa faigaluega i lenei aso. Ia, e i ai le talitonuga, ia o lena ua faasili foi ofe a le tautai i lenei itula afiafi, ia, ua faaiuiu foi nisi o galuega, ia aemaise foi outou o lena o le a tapena foi mo galuega. Ia, talofa, ia, e lelei lava ona mataalia aua tiute fai o lenei afiafi. Ae o le a tatou o atu i sina upu faamalosi foi i lenei afiafi. O le tatou tusi faitau lena ua e silasila mai ai i luga o le screen, luga foi o le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel. Ia faafeiloai atu ai foi i le susuga i le Faatonu, lau susuga Mike Bretta. Ia talofa malo lava le auauna foi i lenei aso i le Atua ma lona finagalo e ala i polokalame mai lava i le taeao seia oo mai i lenei itula afiafi. Ia faafeiloai atu, malo le auauna, malo le tautua. O le tatou tusi faitau lena o le Isaia i lona mataupu e 41. Ae tasi se fuaiupu e fia aumai ai se faamalosi mo i tatou i lenei itula afiafi. Ia, o le fuaiupu lena e 10. Ua faaulutalaina le tatou savali foi i lenei afiafi, aua le fefe. Aua le fefe, lona uiga, aua e te fefe. E loiga e i ai le mafuaaga e ala ai ona fai mai aua e te fefe. Ae se i tatou atu la i le upu a le Atua. Ia po o le a le mafuaaga, ia ua ala ai ona faatonuina i tatou, e aua ne i o tatou fefefe. Faafofoga mai loa i le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. Aua e te fefe, auā ou te ia te oe. Aua le fetepatepaai, auā o a'u lou Atua. Ou te faamalosia oe, e moni, ou te fesoasoani ia te oe. E moni, ou te taofia oe i lo'u lima taumatau, e i ai le amiotonu. Fai mai, aua e te fefe auā ou te ia te oe. Aua le fetepatepaai, auā o a'u o lou Atua. Ou te faamalosia oe, e moni ou te fesoasoani ia te oe. E moni ou te taofia oe i lou lima taumatau, o i ai i le amiotonu. Faatalofa atu i lau susuga Maiava Fetufou i lenei afiafi. Ia, faafetai uso, faafetai lava lou lagolago mai foi i le tatou polokalame. Ia, manaia le tusi faitau. O se aoaoga, o se aoaiga, ia, o se lapataiga foi o lo o ua momoli mai mo i tatou i lenei afiafi. Na uiga e tele se sootaga o le vaega lea o lo o taumolimoli mai e le tatou tusi faitau po o se savali foi mo i tatou e luitau ai i taua, ona o taua o tagata ua filifilia e le Atua. Ia ae afai ae silasila mai le Atua o la e ta te fefefe lava e fai le ta auaunaga ma valaauina ua valaauina ai taua, ia o se faanoanoaga lea i le Atua ona o taua o tagata ua filifilia e le Atua. Ae lena la ua e faafofoga i le tatou tusi faitau e pei ona i ai lenei afiafi. O nisi ia o fetalaiga a le Atua, ua poloaiina ai e le Atua le perofeta o Isaia e tau atu i lona nuu o Isaraelu, ina ia tumau pea lo latou faatuatua ia te ia. O ia lava o lo latou Atua, na te lē tuua lava i latou. Haleluia. O le mafuaaga o le vavalalata o le mafutaga a le tagata ma le Atua, e ala i le faatuatua. Lona uiga a faalautele lo ta faatuatua ona le mafai lea ona ta mafaufau a mea ta te le mafaia se mea. Leaga e talanoa i le vaega lea o le le mafai ona tatou faia o se mea, o le mausali lea o lo tatou talitonu, leaga e le o tatou e faatinoa, e le o tatou e faia. Na ona tatou galulue lava e faatino, a o le Atua na te faataunuu. Haleluia. Viia le Alii. E faapena le aluga o le soifuaga lea i ai. Lea la ua lapataina ai e le Atua ia lana perofeta o Isaia, tau atu ia Isaraelu. Aua le fefe. Aua le fefe, o lea ou te i ai, o au o lo latou Atua. Na. Haleluia. Lona uiga, ua oo foi le taimi o le fememeai o lagona o le nuu o le Atua ona o osofaiga. Lea ua i ai osofaiga ia e fai i le taimi nei. Mai lava i la vaitau, vaitaimi o faafoi mai o fanau a Isaraelu, mai ia lena vaitau, sa i ai lava vaega na vaavaai i ai le Atua e tatau ona faapupula i ai lona nuu o Isaraelu i le matautia o le Atua lea e auauna i ai. Ae aua ne i galo e le i filifilia e Isaraelu le Atua. E le i filifilia foi e Aperamo le Atua. O le Atua na ia filifilia Aperamo, lea na tupuga mai ai le fanauga a Isaraelu, ma fai ai le osiga feagaiga, o e o le a tutupu mai ia Aperamo e fai lea ma nuu o le Atua. Lona uiga e manino lelei, o Isaraelu e le i filifilia e Isaraelu le Atua, na filifili e le Atua Isaraelu e fai ma ona nuu. Naunautaiga o le Atua e fai sona nuu seia latou faaali atu i le lalolagi le matautia o le Atua. E fai se nuu e au i ai le Atua, se i faaali ai i le lalolagi le matautia, faaali atu ai i le lalolagi le mamanu o le Atua. Lea la na filifili ai e le Atua Isaraelu e fai ma ona nuu. Ia lea la ua tatou faalogologo atu foi i lenei vaitaimi, ia lena foi ua fai mai osofaiga i le va o Isaraelu ma Iran. Haleluia. Ia, o tatou o tagata filifilia a le Atua. Na uiga o tatou lea matafaioi i lenei vaitaimi a ua pagatia ai le nuu o le Atua, tatou te tutū faatasi ma Isaraelu. Tatou te tatalo mo Isaraelu ina ia i ai le saogalemu i luga o ona tagatanuu, ia a o feagai ai le nuu o le Atua ma le osofaiga e pei ona i ai i lenei vaitaimi. Viia le Alii. Pei ona ou fai atu, o Isaraelu o le nuu na filifilia e le Atua e auala mai ia Aperamo, ia Aperamo, e le ona o se manao o Aperamo, ae o le finagalo lava o le Atua e fai Isaraelu ma ona nuu. Na o lo o taua i le tusi a Teutonome i lona mataupu e 7 a lona fuaiupu e 6 ma le 8, o lo o i ai nei upu faapea, e i ai mafuaaga ma le naunautaiga o le Atua ina ia fai Isaraelu ma ona nuu. Fai mai e faailoa atu ai lona mamalu ma lona malosi ma lona silisili ese. Haleluia. Viia le Atua. Ae manino lelei. Faailoa atu ai i le lalolagi le mamalu o le Atua. Ae peitai ua le usiusitai le nuu. Ma oo ai ina toe faasala e le Atua ona o lo latou le usiusitai. Ae le i faapea na tuua ai e le Atua lana feagaiga ma Aperamo, na te le tuua lava lona nuu. Ia lea lava o lo o tatou i ai ae oo mai i le taimi lenei. E ui ua leai se fesootaiga a le Atua e ala mai i perofeta ma i latou sa talanoa i ai le Atua. Ae o lo o mau pea le feagaiga lea e oo mai lava i lenei vaitaimi. O Isaraelu o le nuu filifilia o le Atua. Lea foi la ua valaauina i tatou e le Atua. Lona uiga aua ne i galo, e le ona o so tatou amio ua tonu, ae ona o le alofa tunoa o le Atua ua ia filifilia ai i tatou. Na o lo taua i le tusi a Ioane, 15 lona fuaiupu 16. Ua le filifilia au e outou, a ua filifilia outou e au. Fetalaiga lena a Iesu. Ua ou tuuina atu foi outou i outou o, ma ia outou fua mai ni fua. Viia le Alii. Moni ma faamaoni, e ai e le i filifilia e i tatou Iesu. E leai o Iesu na ia filifilia i tatou. Lea la ua avea ai tatou o tagata auauna, o tagata valaauina a le Atua, e ala i lo tatou taliaina o Iesu Keriso e avea ma Alii ma Faaola. Ua lapataina ai la i taua i lenei afiafi, o i taua o tagata talitonu, o i taua o auauna, o e galulue e faia le finagalo o le Atua, o i taua foi ua taua o representative a le Atua i le lalolagi lenei. Ta te faailoa i le lalolagi le mamalu o le Atua. Ta te faailoa i le lalolagi le matautia o le Atua. O le taua lea galuega fai, o le taua lea tiute. Ta te talai e faalautele le Malo o le Atua. Aisea? Leaga o i taua o tagata ua filifilia e le Atua e faia lona finagalo i le lalolagi lenei. Viia le Atua. Lea la ua aumai ai le mataupu lena e pei ona tatou aumaia mo i tatou i lenei afiafi. Haleluia. Fai mai, aua le fefe. E i ai mafuaaga matagofie lena o lo o luitau ai oe ma au o tagata auauna i le Atua. O i taua, o taua i ta, ua taua i taua o suli o Iesu Keriso. Ina ua ta talia Iesu Keriso e avea ma Alii ma Faaola. Ua suli faatasi i taua ma Iesu, lona uiga o suli taua o le Atua. Ina ua ta talia Iesu Keriso e avea ma Alii ma Faaola. Fai mai lea, aua e te fefe. Aisea le mea e ala ai ona aua le fefe? Leaga na o lo o fetalai tuusao mai lava le Atua. Aua e te fefe auā ou te ia te oe. Haleluia. Aua e te fefe auā ou te ia te oe. Viia le Alii. Don't be afraid, for I am with you. Aua e te fefe auā ou te ia te oe. Faapea ia aluga o le soifuaga. Leaga o le fefe o le isi lea vaega foi o le soifuaga. Vaega foi o le o faalogona o le tagata. Lona uiga e i ai lagona fefe, e i ai lagona fiafia, e i ai lagona olioli, e i ai lagona onosai, e i ai lagona usiusitai. O le fefe foi le la, o le fefe foi, o le isi lea o lagona o le tagata. Haleluia. Ae talu ai ona o se lagona lea na te faatoilaloina le tagata, pe afai e le iloa e le tagata ona control le mea lea o le fefe. A ta fefe la e fai, lona uiga ua le mafaia i taua ona faia se mea. Ae e ala ona maua lo ta malosi, ona ta te iloa e i ai le tagata la e tu mo i taua. Lea la ua lapataina i taua i lenei afiafi, ia o le Atua ana fetalai. Fetalai ia Isaia, fai atu i lou nuu o Isaraelu, aua e te fefe, aua tou te fefefe, leaga ou te ia te oe lava e oo lava i le faavavau. Hallelujah. Don't be afraid, for I am with you. Fai mai le vaega lona lua o le savali. Aua le fetepatepaai, o au o lou Atua. Aua le fetepatepaai, o au o lou Atua. Viia le Alii. Don't be discouraged, for I am your God. Ae vaai oe i le manaia o le silafia lelei e le Atua e le mafaia e le tagata se mea. Faapena le ta auaunaga lea ta te i ai o ta tofi ma o ta tiute. Ta te le mafaia se mea e tasi pe aunoa ma le Atua. A lea foi la ua faamausali mai e le Atua i lenei afiafi, fai mai, Aua e te fetepatepaai. Leaga e ala ona e tepa i le itu taumatau, tepa i le itu agavale, vaai i luga, vaai i lalo. Mafua mai ua e le iloa se mea e te faia. O le a le isi gaioiga, o le a le isi move lea o le a fai. Ae ua luitau i taua, aua le fetepatepaai. Aua e te autilo i autafa e le isi tagata e aumai se fesoasoani ia te oe. Haleluia. Leaga e le tatau ona ta faalagolago le tagata. Na fai mai ai ia tusi ia Ieremia, a, perofeta o Ieremia, fai mai amuia le fai Ieova ma ona faatuatuaga. Ua leai se toe faatuatua i le tagata, leaga o le tagata e alu alu gata lona malosi. Ae ala ona tepa le tagata i le isi itu, ona ua ia manaomia le fesoasoani. A lea ua lapataina ma luitau i taua i lenei afiafi, o i taua o tagata ua filifilia e le Atua, leai, aua e te tepa fua i le isi itu. A, vaai sao lava i le Atua, o le Atua e aumaia le fesoasoani mo i taua. Viia le Alii. Haleluia. Fai mai le vaega e tolu o le tatou savali i lenei afiafi. Ou te faamalosia oe, e moni ou te, ou te, ou te fesoasoani ia te oe. Ou te faamalosia oe, vaai oe. I will strengthen you. Ou te faamalosia oe. Ou te fesoasoani ia te oe and help you. Vaai le matagofie o le alofa lea o le Atua. Se le tatou le au faafofoga aemaise foi tatou o e ua filifilia e le Atua. Ta te le mafaia se mea pe aunoa ma le faatasi mai o le Atua. O le Atua na te aumaia le malosi. O le malosi lea o lo o i ai totonu le atamai, o lo o i ai totonu le poto, o lo o i ai totonu le iloa. E mafai ai la ona ta faatino mea ua valaauina ai taua, ia, ona o lo o o le fesoasoani lea a le Atua. A. O ai se matou te o i ai, o ia te oe upu o le ola, po o upu e ola ai. Tala lea a Peteru na fai i ai Iesu. Haleluia. Tatou te le maua lava se fesoasoani i se isi. Leaga e pei ona ou fai atu, e alu alu le fesoasoani a le tagata e gata. A o le Atua, na o lo o tautino mai ia te i taua i lenei afiafi, ou te ia te oe, ou te fesoasoani ia te oe. Te avatu le malosi ia te oe. Ia ona fai mai foi nisi o vaega o lana tusitusiga. Tonu o le Afioga Paia a le Atua, na te avatu le malosi i le ua leai se malosi. Na te faatupuina le atamai i le ua leai se atamai. Ha. Ia, aua ina ia faaauau pea leaga o le malosi, a leai se malosi i le tagata e le mafai ona tu i luga e fai ana auaunaga. O a ni mea o faavaivaia ai le ta savaliga i le Atua. Tele ina faatoilaloina i taua i manatu o le tino ma vaivai ai o ta mafaufau ma o ta faapea ane, ua ta le fia auauna foi i le Alii. Ah. Ia, ae na o lo o taumumusu mai pea le Afioga Paia a le Atua mo i taua i lenei afiafi. Fai mai le Atua ia Isaia, tau atu i lou nuu, aua le fefe, aua le fetepetepaai. Leaga o au lava o Ieova le Atua ou te faamalosia oe, ou te fesoasoani foi ia te oe. O uiga lenei vaitaimi a o i ai Isaraelu i osofaiga ma tulaga e pei ona i ai le taua i le va o Isaraelu ma nisi o atunuu. E manaomia foi e Isaraelu le tatou tatalo. Ah. Haleluia. Leaga o Isaraelu o i taua o e ua faaopoopo i totonu o le gafa o le Atua. Filifilia i taua faatasi ma Isaraelu o lona nuu, ina ua ta talia Iesu Keriso e avea ma Alii ma Faaola. Ah. Fai mai lea o le vaega mulimuli o le tatou savali i lenei afiafi, e moni, ou te taofia oe i lou lima taumatau, e i ai le amiotonu. Haleluia. Ou te taofia oe i lou lima taumatau, e i ai le amiotonu. Viia le Alii. E iloa oe a vaai mai le Atua ua ta faavaivai, ona toe aapa mai lea o lona aao e toe faatu taua. Uiga e le mafai ona tapauu pe afai o le a ta te taofi taua e le Atua i lona lima taumatau. A talanoa loa i le aao taumatau o le Atua, ua talanoa i lona manumalo. O le aao malosi lea o le Atua e le mafai ona faatoilalo e se isi. A o fea la e uu ai le tagata? O la e uu i lona lima taumatau. O uiga o se upu e toe faamalosiau mo oe ma au i lenei itula afiafi, a, o lea o lo o uu i taua i le aao taumatau o le Atua. Fai mai na te taofia i taua i lona aao taumatau. O le aao lea o le Atua o lo o i ai le amiotonu. Uiga e leai se mea ta te fefefe ai. Leai se mea ta te popole ai. A, ae ta faamoemoe i le Atua. Leaga a ta matamata i le upu lea o le fefe, ia ma nai ana foi ma le faatinoina foi o siana ia pito i le tagata. E pei e foliga mai o le fefe, e pei e foliga mai o se auliuli o lo o afifi ai totonu le tagata. Ua fai lea ma papupuni ma o se falepuipui, ua loka ai totonu le tagata i le fefe, i le auliuli lea, ina ia aua ne i iloa e le tagata le malamalama. Ina ia aua ne i iloa e le tagata e na te mafai ona faatoilaloina le mea lea e fefe ai, pe afai e alu ese mai totonu o le auliuli lea. Lea la ua saisaitia ai lava i totonu o le ao lea, e le mafai lava ona faaaogaina, leaga pe afai e i ai lava le fefe lea. Haleluia. Le a le mea na tupu i uso o Tavita foi. Taimi aga e ai Koliata, taimi lea na lalafi solo ai uso o Tavita ma le autau o Isaraelu. Aisea? Leaga o la ua matuai afifi malu lava i le loto o le fefe. Ua i ai lava le manatu o le tagata ua na le mafaia lava se mea tasi. Faapena lagona o uso o Tavita. Tele latou tala na fai ia Tavita, aua e te alu, na o oe o se tamaitiiti. Aua e te alu. Te iloa o le upu lena taumumusu a le upu a le fefe lea e fai mai ia te i taua. Leva na manao le Atua e fia faaaoga o taolaga ta te auauna ai i le Atua. A la e lava e tau valaavalaau mai lava le upu lea, aua, aua e te alu. Te le iloa lava fai se mea. Aua e te alu. Tauvalea ai oe. Aua e te alu. Leaga o upu faifai lena le vaega lea a le fefe. Leaga e i ai le tagata na e tua atu o le fefe lea ia te i taua ia. E ao foi la ona faaeteete i ai taua. Leaga o le fefe e ui o se lagona o le tino, a i ai le tagata na e tuleia maia le mea lea. E taofia ai le tagata auauna. Taofia ai le tagata e alu e auauna i le Atua. Leaga e mafua mai ona ua saisaitia i totonu o le auliuli lea pei ona ou fai atu ai, o le fefe. Haleluia. Ia la ta fefe o ai e representinga le Atua i le lalolagi. O le auala lea o le naunau o le Atua e filifili i taua. Ta te o e faailoa atu le mamalu o le Atua i le lalolagi. Ta te o e faailoa atu le silisili ese o le Atua i le lalolagi. Ae afai ta te fefe, ia o ai la o le a fai mo ia, o le a faailoaina lo tatou Atua ma lona matautia ma lona silisili ese. Alu atu a Tavita, e le i kea a Tavita i ni upu faifai a ona uso aemaise le autau o Isaraelu. Ua oo lava ia Saulo, ua matuai underestimate e Saulo le Atua. Haleluia. Taumafai Saulo e avatu ona ofutau i le tino ia Tavita, ae fai mai Tavita, leai, ou te le masani i ngā mea. Haleluia. Mausali le faatuatua o Tavita i le Atua, o lea la alu e represent le power lea o le Atua i luma o tagata. Luma o le fili, luma o le fili ma ana autau. Lea la a alu Tavita se i faailoa le matautia o le Atua. Na te faaali atu e le gata ina ia toilalo ai le toa lea o Filisitia po o Koliata, ae ia faailoa ai le mamalu o le Atua. Ia la tafefefe la o ai e faailoaina le mamalu o le Atua. Haleluia. O le upu lena a Iesu lea na ou talanoa mai ai le Ioane lea pei ona ou faitauina. Ma Iesu ou te auina atu outou ina ia outou o, ina ia outou fua mai ni fua. E le mafai la ona fua se mea e tasi pe afai o lea e taotaomia i taua i le fefe. Haleluia. Viia le Alii. Manaia ia o le faalauiloaina e Tavita o le matautia o le Atua i luma o le o le o, o Filisitia ma lana autau. Haleluia. Mai le tala a Tavita iā Koliata, se tala ua malamalama, e te sau ia te au ma le tao ma le pelu. O a uma isi mea na e tō malaulau e Tavita, tasi lava le mea lea fai mai Tavita, ou te alu atu ia te oe i le suafa o Ieova o au, o le ua e faifai i ai. Ma e vaai oe i le faalauiloaina e Tavita o le Atua. E le i faapea Tavita e leai ou te vaai ai, na o le maata lea lea ou te sau ma au. Leai. Tasi lava le mea la na fai mai Tavita, ou te alu atu ia te oe i le suafa o le Atua, suafa o Ieova, o au o le ua e faifai i ai. Ma vaai le faalauiloaina lena e Tavita o le Atua. O uiga seiloga lava tatou ese mai totonu o le pupuni lea ma totonu o le falepuipui lea po o le ao uliuli lea o lo o saisaitia ai taua i le olaga fefe lea, ia faatoa mafai lea ona tao e fai le finagalo o le Atua. E ala ona tao ese mai ina ua ta mautinoa o lo o i ai le Atua ma i taua. Ina ua ta mautinoa o Ieova o lo tatou Atua. Ina ua ta mautinoa o lo o taofi i taua e le Atua i lona lima taumatau. Pau lava na o le malosiaga e mafai ai ona tatou o ese mai totonu o le ao lea. Aua le fefe, le ao lea, le ao pouliuli lea o lo o saisaitia ai i taua i totonu o le olaga ma noanoatia ai i taua i le olaga toilalo lea, pe afai ta te fefefe auauna i le Atua. Haleluia. Pe afai ta te fefefe e tau atu i le Atua i le isi tagata. Pe afai ta te leaga o le pata le fefe, o le mā. E uso lelei lava le fefe ma le mā. Ae fai mai Iesu, o se lava e mā e tau au i luma o tagata, ou te le fia taua foi lena tagata i luma o le Atua, luma o lona Tama i le lagi. Haleluia. E faapena luga o le soifuaga lenei. E le o manao foi le tiapolo e faaaoga oe. Na e ala ai ona avatu pea le loto fefe lena i totonu ia te oe e kakao iā oe. A o le manao, manao o Iesu e faatulai mai oe. Sau e avea oe o se tasi o e talai, o e molimau lona, lona igoa i le lalolagi. Haleluia. Viia le Atua. Ua leai ai se saolotoga i le tagata e tu ai i luga e fai le finagalo o le Atua. Ona e mafua mai ua saisaitia i le fefe. Tatou savali i lenei afiafi na o lo o faaautuina aua le fefe. Aua le fefe. O le a le mea e fefe ai? O le fefe fua. E tu i luga e le na o oe e te galue. O lo o i ai lou Atua e te lua toalua. Fai mai o le Atua lena, o ia o lou Atua, o ia e ia te oe, o ia na te uuina lou lima tau, ia, ia oe i lona lima taumatau, o lo o i ai lana amiotonu. Haleluia. O se luitau mo i taua i lenei afiafi, leai e le na o taua e ta te o e fai le galuega a le Atua. So o se taimi lava e fai ai ta filifiliga, Pau lava le mea e faatali mai le Atua pe te ioe. Ona sau loa lea o le Atua e te lua toalua. Leaga e le mafai ona sau le Atua e te lua toalua pe afai e te le ioe. Na o si au i ia. Na o si au i ia, sau loa le Atua e te lua toalua. Mai loa ma le Atua, aua e te fefe. Auā ou te ia te oe. Haleluia. Aua le fetepatepaai, auā o au o Ieova lou Atua. O le a se mea o tataomia ai taua? Haleluia. O le a se mea o faatutaia ai le la savaliga i le Alii? Ona e mafua mai lava ona o lo ta ola fefe e fai, o le ta ola fefe e tutū i luga, o le ta ola fefe e o ese mai i le olaga toilalo. A o lea ua faamalosia i taua i lenei afiafi. Aumai le upu faamalosi lena a le Atua mo i taua. Aua e te fefe ou te ia te oe. Aua e te fefe ou te ia te oe. Vaai le manaia. Afai o lea na fai ai le Atua ia Isaia e tau atu ia Isaraelu, o lea la ua faaauau e i taua le galuega lea, le fetalaiga lea a le Atua. Aua e te fefe, ou te ia te oe. Lea ua faaauau e taua le polomisi lea a le Atua na fai atu ai ia Isaraelu. Aua tou te fefe, ou te ia te outou. Ae o le ata manino o lo o i ai i ina, e le mafai lava ona faia se galuega a le Atua pe afai lava ta te le e o e talia ma ioe i le valaau mai o le Atua. Ioe, lea la ua alu atu e fai au. Lona uiga o le ata lena lea e tau momoli i lenei afiafi ma se savali i le manaia o le manava o galuega. O le a foi se manaoga o na ia te oe, a tatou mai foi i le ola i le tino lenei. A tuu mai foi i le ola i le tino lenei, atonu o na ua leva ona manao lau bosi e te step up i le isi tulaga o le galuega. Ae o lo o taotaomia ai taua i le fefe. Po o le a foi se isi siitaga o le auaunaga o lo o naunau mai le Atua ta te mei i ai, a o lo o taotaomia ai taua i le fefe. Haleluia. Viia le Atua. Leaga o au foi sa ou i ai i totonu o le lio lea. Na ou i ai foi i totonu o le lio lea, o le potopotoi lea, o le ao pouliuli lea. Na ou i ai i totonu o le mea tau o le matua fefe lava e tautala. Fefe e tautala. A o le taimi lava na ou taumafai ai ou te alu ese mai totonu o le ao lea, taimi foi lea na tatala ai lou gutu e le Atua. Viia le Alii. Haleluia. Leaga o le amio lea a le tiapolo lea e taumafai lava e faavaivai taua. E le o manao le tiapolo e avea i taua as a representative a le Atua i le lalolagi. Haleluia. Savali mo i taua i lenei afiafi. Fai mai le Atua, aua te fefe, leaga ou te ia te oe. Aua le fetepatepaai, ona o au o lou Atua. Uiga o le faamatalaga lena, aua e te tepa fua i o ma o, o lea ou te i i. Fetalaiga lena a le Atua, na sa fai mai, o le uiga lena o le faamatalaga a le Atua, aua e te tepa fua. Se o le mea lena e tupu ai lou vaivai, o lou tepa fua i o ma o. Aua le fetepatepaai. Haleluia. Auā o au o lou Atua. A lea ou te i i. Alaga a le Atua, lea ou te i i, aua e te tepa fua i o. Fai mai ia te au po o le a le mea lea e te manao ai. E faatali mai le Atua seiloga lava ta te ioe. Ia ona sau lea o le Atua ta te au, e au faatasi ma i taua. E a se vaega o ponatia ai lau fia auauna i le Alii, alu ese mai totonu o le ao pouliuli lena. Manaia la o le faasologa i lalo i le fuaiupu na 11 ina ua maea le fuaiupu e 10, pei ona filifilia mo i tatou. Na o lo o toe auiliili mai ai le tala lea, le tele o e na faatoilalo e le Atua. Faauta e mamā ma maasiasi i latou uma o e ita ia te oe. Ma vai oe. E avea i latou e peiseai ua leai. E fano foi i latou o e finau atu ia te oe. Ma vai le toe faalauteleina e le Atua o lana savali lea na momoli iā Isaraelu. Ke iloa oe le tagata na e faavaivaia oe, e vaai mai loa ua e tu i luga e fai le savali e tautala i le Afioga Paia a le Atua. Ke ia lea ua ma matamuli fai mai soli, faapea ka ita e le mafai e le tagata la le na tautala alii i le Afioga Paia a le Alii. Ke ia ua, na te matau mai nā fai mai leaga e ma ma masiasi. Faama e le Atua tagata na te faatoilaloina. Tagata na e taumafai e taofiofi oe. E te sailia i latou ae te le maua i latou o e fai oe mo latou fili. E avea i latou e peiseai ua leai, peiseai ua matuā leai lava. E na tau ma oe. O fea o i ai i latou o e tau ma oe? A ua e pesepese ai le fai salamo, fai mai, afai e au tatou ma le Atua, o ai se faasaga tau mai ia te i tatou? Haleluia. Aua e te fefe, le anufe i Iakopo ma tagata o Isaraelu e, o a'u ou te fesoasoani ia te oe, ua fetalai mai ai Ieova. O le na faatauina oe le paia o Isaraelu. Faauta ou te avea oe ma mea e soli ai saito, e maamaai e fou e fai nifo, e te solia ai mauga ma e nutinuti ai, ma e nutinini'i ai, e te faia foi mauga iti e pei o aputi o saito. E te faasavili ia te i latou, e lelea foi i latou i le matagi, e faatapeepeina i latou i le afā, a o oe, e te olioli iā Ieova, e te mitamita foi i le paia o Isaraelu. Haleluia. Ma vaai oe i le manaia o a ua toe auiliili mai na e le Atua. Leai Isaraelu, leai aua ne i galo ia te oe o ou te taofia oe i lou lima taumatau. Fea o i ai latou sa latou taumafai e nutililiiina oe? Na fai mai ua e faaleleaina i latou e pei o le aputi i luga o mauga. Nai vai. Matautia lena o le Atua pe afai ta te tutū i luga, ta te o e fai taua ma ave feau a le Atua. Ta te savavali ai e fai lona finagalo pe afai ta te o ese mai totonu o le olaga fefe lea. Ae tatou faamalolosi, e le o se tatou galuega o le galuega a le Atua. O ia na te aumaia le poto ma le atamai ta te galulue ai, na te faalototeleina i taua, ia na te aumaia foi le loto mataala ta te faia ai lana galuega. Ia o le tatou savali lea o lenei afiafi i le manaia o le manava o galuega. Malo le faafofoga mai, malo foi le fesoasoani mai foi, ia o lau faafofoga mai i lenei afiafi, aemaise foi se upu o lo o e faamalosi mai ai. O lau amene, ia o lau lagolagosua lena i le momoliina o le savali. O lo o fai ai taua ma tagata filifilia a le Atua. Ta te o e tau atu i le lalolagi le matautia o le Atua lea ta te auauna i ai. Le matautia o le Atua ma lona silisili ese, aemaise ta te iloa ai le mamalu o le Atua. Pe afai ta te o ese mai le olaga fefe ma le olaga toilalo, ina ua ta malamalama ma ta iloa ua faasaolotoina i taua e le Atua. E ala i le tatou taliaina o Iesu Keriso e avea ma Alii ma o tatou Faaola. Ia, o le savali lea i lenei afiafi. Tau ina ia alofa le Atua e faamanuia ia te outou uma. Ia, o a foi ni tulaga o totoe o lenei afiafi, tiute foi tauave, ia, ia agalelei le Atua. Ia fesoasoani le Atua, ia maua pea e outou le malosi, maua le fiafia ma le olioli, ia ma taumafai foi e tatou te talatalanoa atu i nisi o e le o iloa le Atua, ia tatou talai e faalautele le Malo o le tatou Atua, aua o tatou, o i tatou o lo o represent ina le Atua i le lalolagi lenei. O lo o tatou i ai, ia po o i tatou foi, ia o molimau o le Atua i le lalolagi lenei. Ia po o molimau foi o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Momoli atu le agaga faafetai i lau Susuga Maiava Fetufou, tusa foi ma le faafofoga mai, aemaise foi ia Pafuti Faialofa Magele. Ia, faafetai lava i le faafofoga mai foi ma le ki mai foi o lau alaata foi i lenei afiafi, tatou te galulue faatasi ai foi aua le folafolaina o le Afioga Paia a le Atua. E i ai foi nisi ua le maua atu i le tatou auaunaga foi, ia, e le o, o lo o faapea ona silafaga le Atua. O soifua lua Falealo, ia, talofa atu foi ia te oe le tuafafine i lenei afiafi. Malo foi le tulaga foi o auaunaga i le la foi itu o le vai. Ia, viia le Atua. Ia, o tatou, ia, o le tatou lea galuega fai, o le molimau atu o le Atua i le lalolagi. Ia, o le savali lea mo i tatou i lenei afiafi. Ia, ia agalelei le Atua e faamanuia fuafuaga o totoe o lenei afiafi. Ia alofa tele lava mo outou. Ia, o le a fai se tatou tatalo, ia, e faaiu ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Faafetai Tama, viia lau afio, upu foi ua e faamalosia ai matou. Ia tatalo lava e faatauvaa le tagata, ia ae ia alu ma le mana lau upu e ala i lau faauuga. Le Alii e, ia agalelei lau afio, a fuafuaga o totoe a lau fanau, ia tulimuliauina lava i matou i ou aao agalelei. Faamanuia le tapuaiga foi a nai tama ma nai tina matutua i totonu o maota ma laoa, aemaise foi ia ou atunuu, lau fanau faatuatua i so o se mea o tapeape ai, ia agalelei lava lau afio, leoleo ma puipui lou saogalemu, ia ae agalelei mai lau afio, ia tumau ia te oe le viiga, ia ona o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Amene ma amene. Ia faamanuia tele le Atua i lenei afiafi ma fuafuaga, ia ona o le suafa o Iesu. Ia soifua ma ia manuia. Talofa lava, shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's holy land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Ia, talofa Samoa le atunuu pele. Ia, faatalofa atu i lenei afiafi, o lou igoa o Sua Laulu, o le fou Matamua i Salelologa Gagaifo i Lefaga ia ma Palauli. Ia, i le tausaga e tasi i le 2017 ma le 2018, ia, sa i ai se avanoa malaga atu ai i Saulaelu, Samoa le atunuu pele. Ou te faafetai i le Atua ona avanoa lelei. Ia, ou te talitonu foi, o lo o i ai ia te oe se lagona e faapena ona e fia alu i le nuu paia po o le nuu o le Atua. Ia, ae leai se taimi, po o e tatalo foi i le Atua mo se taimi. Ia, o le taimi lelei lea, 2025 o lo o faapena ona i ai le faamoemoe o le tatou malaga. Ia, afai e te fia malaga e aumai lou aiga pe a i ai se avanoa. Ou te fiafia e i ai se lagona sa luitauina ai lou tagata ina ua ou tu ma ou vaai i le mauga o Olive. Ia o lo o i ai le pefetaga a le Atua i le malili, le afio faalua mai o Iesu Keriso i le lalolagi lenei, fai mai o le a afio mai o ia ma tuvae ona aao i le mauga o Olive e faafeagai ma le malumalu foi lea. Samoa, a e fia iloa atili nei lava a mea matagofie na faia e le Atua na tutupu ma e o le a tutupu foi, ia, o lou avanoa lelei lea tatou te malaga atu ai ia Isaraelu. Aua ne i galo ia te oe faamanuiaga a le Atua, ia o lo o taatia i o ta lima, ia o taua lava o lo o i ai le fuafuaga faafesootai pulega a le tatou Global Kingdom TV, ia ma puki ai loa sou avanoa. Aua ne i galo, o se fiafiaga tele foi lou nei tagata, ona e le tasi se, se site o lo o faapena ona talanoa mai le Tusi Paia, ia a o tausaga uma lava e alo i malaga, o lo o faailoa mai ai e le au latou o lo o faapena, archaeologist, ona maua lea vaega ma lea vaega, o le mea lena e fiafia ai le agaga ma misia ai le nuu paia. Samoa, tapena le 2025. O ai na te iloa po o lou toe tu le mauga o Olive, ia ae afio mai loma Iesu i le tausaga. Ia alofagia le Atua, faamanuia fuafuaga ma plan mai lenei taimi seia oo atu i le faamoemoe ona o Iesu. God bless you. Faafetai. Hello, talofa lava, pulavinaka and shalom. My name is Deborah Tuimbau, and I had the honor of visiting Israel twice in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you had to go, you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ia, shalom, talofa lava, ua ou paaga i le tatou Global TV i so o se itu o le lalolagi. Ia, o le o Sia Paulo Poutoa Futi Palii le, le igoa. Ia, o le 2014 na ou malaga i Isalaelu. Ia, e ese le taua o lou oo i le nuu o le Atua. Ia, o se mea sa faamanuiaina ai au i o le O le tele lava mea lelei uma ae o se o luga o le mauga o feluaiga lea na na tatalo ai ia Iesu Keriso ae tu mai ia Elia ma Mose le isi itu. I na ou lagona ai se vavega na ou lagona ai le Agaga Paia o le Atua, ia e aua lou faasinomaga foi ma i le oo mai ma le faaaogaina e le Atua i lana galuega. Ae o oe o lo o silasila ma maimoa mai lenei itula, ia, ou te, o lea sa aoga le isi malaga a le tatou Global TV i le tausaga fou, ia, afio mai ma tala mai aao, taua ia o lou sau te oo i le nuu o le Atua, fai o lou tatalo i le nuu o le Atua, ae manaia foi lou oo e te solisoli foi i aao o le Atua sa femalagaai i lona nuu, ia, e te talitonu e maua ai foi nisi faamanuiaga. Ia, afio mai ma tala mai aao, Suafa o Iesu Keriso, Amen. Talofa lava and shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Samoan delegates for Israel 2022 and 2023, and both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Mikaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where, the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during his time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the word, when you read the word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Ia, faatalofa atu i le paia ma le mamalu Samoa. Ia, o lo'u igoa o Ioelu Maninoa. I le tausaga e 2018, ia o le tausaga lea na tatala ai e le Alii se avanoa ou te malaga atu ai i Isaraelu. Ia, o se na faatupuina lava le fiafia ma le olioli, ona e talitonu e ese foi le faitau i le Afioga a le Atua, ia ese foi le vaaiga ina ua alu ma vaai ma tu laueleele. Ia, e tele lava ni luitau na, na oo mai, ia ae pei lava o le na ou vaai ai le, le vaitafe o Ioritana, ia o le vai lea sa baptisoina ai Iesu, ia o lea sa faatino ai la matou baptisoga, toatele i matou, 54 i matou sa fai ai le matou baptisoga i susuga foi i faafeagaiga e pei ona matou i ai. Ia e lagona lava le mamalu o le Atua, sa fai foi le viiga ma fai pesega ma fai le tautaloga, ia ona o le agaga faafetai i le Atua, le i avanoa tatala mai e le Atua, ia afai o i ai se moemitiga ia te oe e te fia malaga i le nuu paia, ia o lou avanoa lelei lea. O lea ua saunia e le Global Kingdom TV ia le avanoa ia e faimalaga atu ai, ona o le suafa o Iesu. Amene. Talofa lava, o lou igoa o Eseta Vaafusuaga Faumui. Faafetai i le Atua mo lenei avanoa ua ou maua e mafai ai ona ou faasoa atu ia te oe, pe afai o ia te oe se lagona e te fia asia le nuu paia o le Atua. O lenei afiafi ou te fia faasoa ia te oe, o se filifiliga tonu ma le amiotonu, i lou oo atu i ai, o le a e iloa ai pei ona ou oo i ai, e te lagona le i ai o le Atua i mea uma. Lea na ou faapea ifo ai i lou loto, leitioa a molimau le Afioga Paia a le Atua, na osi feagaiga ma le nuu o Isaraelu. Vaai i ai i le manuia i so o se mea, laueleele, o laau toto, o mea uma, manuia ia o le Atua o lo o tali e Isaraelu. Afai la o ia te oe se naunautaiga e te fia asia, e maua lou avanoa, tatou te toe malaga faatasi ai ma oe, pe afai e te fia malaga i lenei malaga o lo o tapena nei, ia ona o le Suafa o Iesu. Amene ma Amene.